Asibaasi ŋɔ ti ni kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ a ni tooi chaŋ Facebook yaa kuli type ma Suhupiɛlli Radio Naawuni yiko puuni a ni nya yɛri yɛri maa ni ʒiya nachimb shɛba lala ti 8 member committee maa bi tim tuumbina ni zuŋɔ dabisili ŋɔ bi ti discuss about saving life concert shɛli din daa niŋ asibiti dali ka lala yɛltɔɣa ŋɔ yaa kuli yina ka shɛba yɛra n kuli yɛri yɛltɔɣa shɛli kam zaasa dabisili ŋɔ puuni Naawuni yiko puuni ka o kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ ni chɛ ka di paagana. Ka n chaŋ studio bee yaa ka ti ti nya binshɛɣu din beni binshɛɣu din beni ka kani zaa a ni wum li zuŋɔ dabisili ŋɔ lala laɣifu takahi dima ŋɔ maa din ka ti kuli yɛn lihiri ka chɛ yi maraba. Ti ku kulimina. Kulimina. Man gomna ka cheri niŋ ma ni labin ya. La. Dasba. Na. Chia. Ka di be wula. Naawuni ka o ti paɣiri Naawuni di so. Pɔi ka ti chaŋ a mi de yin boli yi yuli ka ti nya. Tuuli n yuli m-booni Abɔri Maham and n actor la Dagbani movie and sokam zaa ni ku wumdi and ka n nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ part of committee maa. Okay, gbaŋ laa nyɛ yaa m-bala. Okay, ka ŋun pa n nuzaa polo ŋɔ. Ti ti paɣi Naawuni ni ti ti pin shɛŋa, ni Naawuni ni mɔŋ ti pin shɛŋa. And m ba gomda daa kani, Naawuni zom o nambɔɣu. Alhaji Kuriti daa kani, Naawuni zom o nambɔɣu. M ba gomda daa dolila barigu ni ti kani, Alhaji Kuriti gba daa dolila barigu ni ti kani. Zaŋ hali ti kana halli ni Salinsaa bili kuɣu o gba barigu ni ka o daa dɔni ka kani ni Dɔɣiri kpɛm ziliji barigu ni ka o gba dɔni ka kani ni Alhaji BBC nim zaa barigu ni ka bɛ zaa dɔni ka kani ni kala ninvuɣ shɛba maa zaa nyɛla actors halli nti tabili dali ŋɔ na ti tuzo paɣa ŋun nyɛ Rahma o gba barigu ni ka o kani o mini ti ti yɛn ʒini difila shɛli ŋɔ maa. Suhila bee Dallani, Dallani maŋmaŋ gba zuya, sista Zuhira gba daa kpiya. Ya, bɛ zaa barigu ni ka bɛ dɔni ka kani. N-ti suhiri binnamda zaa Duuma, ŋuni n-ti ti laapina maa ka lan deei li o ni bɔri li shɛm. Biɛɣu bee n-neei ti, laa ka o yɛn deei ti gba. Ti zaa nyɛla ninvuɣ shɛba ban bɛn yuui. Ba ti ni kali yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ zaa nyɛ, bɛ zaa nyɛla barigu ni ka bɛ dɔni ka kani. Ɛn a yi kana ti lihi ti program maa ni ni chaŋ shɛm, ti zaŋla goli muni. N organize Save Life concert ŋɔ maa. N organize la n organize la program maa. To and eh, tin daa yɛn start li tin daa yɛn piligi di di yɛltɔɣa ti daa piligi li mi since nolɔri maa ni zaa ka ti piligi di yɛltɔɣa. Okay. Ti mi daa piligi li mi ti bari maa ti gomnanti maa ni ka alaafee ti bari maa ni ka alaafee ka ti piligi di yɛltɔɣa ka ti bɔri appeal for fund from niriba sani Ghana luɣili kam zaa ti bɔbi tuui actors chaŋ ti chaŋ Takoradi ka chaŋ Sunyani ka chaŋ ka chaŋ tiŋkpansi maa zaa ŋun daa yɛn diŋ o sɔŋsim tibu n-daa nyɛ Ndan Yaa Naa ŋun daa ti ti lala sɔŋsim maa tuuli ti ni ku yɛn niŋ. So ka ti piligi di yɛltɔɣa ti ni piligi di yɛltɔɣa halli n-ti naai ti ni piligi di yɛltɔɣa halli ti naai ka ti kpe nolɔri puuni ti ni kpe nolɔri puuni ka Accra ka di kuli start gba maybe like sɔŋsim shɛli ti ni di sɔŋsim shɛli ti ni bɔri maa nolɔri maa ni kama na di tu n-ti relaxi and ti mi hali di ba bɔɣu ti daa niŋla chu with tiŋkpansi maa zaa ti daa kuli bɔbimi tuui ti ni ku yɛn chaŋ luɣ shɛli ka bi lahi tɛhiri ti hankali puuni ya polo ka ti pali yɛn kpe so ka ti kuna m-mali ti yuui so ka Mister Ebu ti suggest kamani ti nyɛla actors ti nyɛla actors di tu ni ti zaŋ ti talent maa n tooi kpe Aliyu Mamman Sports Stadium n ti niŋ program so o ni daa yɛli li like niriba pam daa niriba pam daa ŋme o la nangban kpeeni uncle I mean understand o ni daa yɛli niriba pam daa ŋme o la nangban kpeeni ka di ŋmanila kaman di ku lahi tooi chaŋ di na ku tooi chaŋ ti ni bɔri li shɛm a get ya so ka niriba maa vaai li labi so later ti mi malila ti daa mali ti daa kpala group chat ti la program maa so the next day. So ka n lihi a Mr. Ibu ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yaa ah di tu di tu ni ti di tu ni ti lihi lala yɛltɔɣa ka n lahi labi ŋmɛ nimaani. Ya Mr. Ibu ni yɛli ni ti organizing program Ali Mamman Sports Stadium maa like di viɛli ti ni ti ti niŋ li. Ni daa yɛli yɛltɔɣali maa naai ni daa yɛli yɛltɔɣali maa naai eh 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 Nana Aisha n daa duna ti secondary lala yɛltɔɣali maa pahi n zuɣu. N ku beni hali ka ti ti nyari ti ma bi shɛba ka bɛ gba pa duna ti secondary lala yɛltɔɣa. Di tu ni ti tiri chaŋ ti niŋ program, di tu ni ti organize program Ali Mamman Sports Stadium. N nyɛ din yɛn chaŋ shɛm. Fine. Ka ti zaa agree ni ka di viɛli lala. Ka di yɛliya program shɛli n-ŋɔ ka ti chaŋ Accra. Ti ni chaŋ Accra, ti ni chaŋ Accra ka ti puuni so Samakusi ka o chaŋ ti mi ti m ba Fulani m-piili mali o saawara kamani ti ni bɔri ni ti zaŋ different plan shɛli bɛ accept mi ka lala plan maa ka di niŋ. Bɛ committee because ŋuni n-nyɛ committee maa LS maa committee maa chairman so bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka lala bini maa ka di niŋ. Fine so ka bɛ ni ok ni di ka problem so bɛ committee maa elders maa ni boli actors maa zaa bini bɛn boli ba meeting ka ti zaa ʒini so bɛn boli ti meeting ka ti chaŋ ka ti ti ʒini gbaai pumpɔŋɔ bɛn understand ti bɛn understand ti ka ti tum tuma maa so wula ka ti yɛn niŋ ka ti ka ti bɔri laɣ shɛli bɛ sani Understand yo? So laɣiri maa mi daa nyɛla 3 billion 130 million. So ka bɛ yɛli ti yaa like program maa ni program maa ni yɛn niŋ maa pumpɔŋɔ bɛ yi tim pii 3 billion maa puuni di yuli ku lahi tooi boli 3 billion. Di zuɣu yaa like bɛ hankali bi yuuni bi pii laɣiri maa puni yaha because ni bɛ yɛn ni bɛ ni bɛ yɛn di bi nya pahi bɛ ku tooi pii li like ni di tu ni bɛ yɛn boli li ti sokam zaa ka di niŋ reasonable. So yaa wula ka ti yɛn niŋ? So yaa ka ti puuni shɛba yaa ah bahimiya ti noli ka ti zaŋ ti hankali yaa n-yina ti bo laɣiri yaa n-zaŋ organize program maa ka bɛ ni ok ni di ŋɔ ni bɛ wumya ni bɛ ti ti soli bɛ yɛn ni bɛ ti ti soli nimaani ka bɛ zaŋ yaa lahi ni di tu ni bɛ pii committee ban yɛn organize show maa. So di daa pii committee? Yeah, di daa pii committee maa. Okay. Tuuli bin daa yɛn pii committee maa first Mr. Ebu yuli ka bɛ daa boli. Okay. Second n zaŋ ma pa. Third n zaŋ Gonda pa. N zaŋ eh, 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 Samakusi pa. N kpuɣi eh, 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 Nana Aisha ka kpuɣi eh, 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 Labzoro pahi. N kpuɣi Sharifatu Isa n kpuɣi o pahi Jiro ni ŋuna tini n daa suggest li Jiro mini Ahmed Adam na because tin daa ko bin daa pii ti laa ti ninvuɣu shɛba maa ti daa ʒimi ka ya a'a yɛri tu ni bi elders maa puuni so gabi ti puuni ti ni yɛn appoint so first n daa nyɛ Zimbo ka Zimbo yɛn ni ni yɛlimaŋ ni laa tuma ŋɔ ŋun ku tooi ŋun ku tooi tumli o daa yɛlimi niŋ ti tiba ni so ka ti yɛli yaa Then din ŋuna eh, ti current government so ŋun ʒiya ŋɔ ŋun nyɛ Afashani minister ka ti mm. then din ŋuna zaŋ ya Afashani minister n pahi ti zuɣu because di tu ninkura gabi ti puuni mm. ka Afashani yi gba yɛli ya ni yɛlimaŋ ni Naawuni zuɣu ni o gba ni o gba ku tooi niŋli o bi mi shi o yɛltɔɣa so ka ti yɛli ya then din ŋɔ o yi ʒi di yɛltɔɣa then Alhaji Ahmed Adam beni Alhaji Alhaji Ahmed Adam ŋun yɛli ya ni ŋun ŋuna ni yɛlimaŋli ŋun bi lahi mi ŋun ni niŋ shi o daan shɛli Ŋun na ʒini niŋ shuu. Di zuɣu ŋun ku tooi beni ka ti yɛli, A, ya sokam zaa yi darigiri faari o maŋa lahi, alahiʒi ŋun ku lahi tooi darigi faagi o maŋa, ya ti ni ku bibigi o ŋɔ, ti bibigi o maŋa. So ya ti ku lahi tooi che ka ŋun chaŋ ka ti understand ya like ka ti push alahiʒi pahi di puuni. Ti ni push alahiʒi pahi di puuni yaa nimaani ka di ti suggesting Nimaani yaa ka di ti suggesting uncle a mi understand ni diri shɛli because di tu ni ti zaŋ ti hankali gbaai nimaani ka ti suggesting yaa like di tu ni ti zaŋ jidao che ka fanta facebook kula kpankpa ban kuli kpankpa di tu ni ti zaŋ bi puuni yino pahi ti zuɣu so ka ti zaŋ jidao pahi ti zuɣu a gbaai bo ka di nyɛla ti gba ni daa zaŋ o pahi maa yaa like ti ni yɛri paaki ni show maa because banim pun niŋdi paaki maa ni show Ŋun ni mi din chani shɛm because ti zaa ban ʒiya ti ni zaa so na ʒini niŋ paaki ni shoo so ya lahi ŋun ni mi li maa ŋun ni tooi wuhi ti soli kpɛŋɔ ka ti yi doli ni kpɛŋɔ ka ti doli kpɛŋɔ ka ti yi doli organize fans gadam show maa so ka ti gbaai ka LS maa yɛli ti yaa fine ti ni pii ti yi ninvuɣu shɛba maa pumpɔŋɔ ti pa bahi ya noli Chamiya ti tum yi tuma maa ni nyɛ shɛli. Hali one cedi so bi piili zaŋ ti committee maa ni bi zaŋ organize program. Okay. Understand yo? So ka ti yina yaa ka Alhaji ti yɛliya ti ʒinimi meeting the next day ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm. So the next day yaa ka ti ʒini meeting ti daa ʒinila cultural center kulila a ti kansi bɛhi bɛ ni wari waa maa shɛli polo maa. So ka ti zaŋda fo n ʒiya ka Alhaji ti bɔhiya so pumpɔŋɔ soli wula ka ti yɛn doli yaa n niŋ show Accra. Ka tamali daa nyɛla Accra n daa nyɛla ka ti niŋ show Bukum. Ka ti yɛli ya, Ah, Chɔɣu ni daa chaŋ Bukum maa, n-ŋɔ ka bɛ daa deei ba, ka stage mini sound ka di deei ba n-ŋɔ, n-ŋɔ ni n-ŋɔ ni ŋɔ, ka ti, ti, ti ku mali di laasabu ka di ti yiɣisi ya 400 and binshɛɣu million. Ah, ka naŋgbankpeeni lan luna ti sunsuuni yaa, like, ka ti niŋ Tamale ŋɔ bee Accra din sani so ka ti yɛli ya, ti niŋ, ti ni zaa daa, ti ni zaa daa bela ban, ti ni zaa daa bela kaman ban yɛn niŋ show Ankara maa puuni because ti daa mi ya Ankara yɛn niŋ simple ti ti. Ka di nyɛla ti ni daa darigiri yihiri maa, ti daa yɛrimi yaa ka di ŋmanila kaman yiŋ ŋɔ maa yaa, di ŋmani ti actors maa yaa, like ti dii ka yurilim niriba maa sani. Ti ni daa mali shɛm m-bala. So Accra maa ka ti mali yuri because ka di nyɛla kaman yaa ti mini ba ni poli tab be yiŋ ŋɔ shɛm maa, di ŋmanila bɛ dii bi value ti, bɛ dii bi, bɛ nini dii bi tiɣi ti. So ka ti gbaai like Accra nim dii bi nyari ti so yaa ti yi zaŋ ti yaa focus ti Ankara maa, di ŋmanila din sɔŋ ti gari Tamale ŋɔ. Di yi chaŋ nimaani, din sɔŋ ti gari Tamale ŋɔ. Yes, because ti daa zaŋ m-maɣisi kaman ti ni niŋdi premier nim maa. Ti daa zaŋ maɣisi kaman ti ni niŋ ti premier nim maa ka di chani shɛm maa so like n go ka ti ni yɛn lihiri a mi understand ni yɛri shɛm maa fine ka ti ku be di mɔna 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 hali ka ti gbaai yaa fine ti niŋ yɛli tambali ti piligim yɛli tambali di bi chaŋ ti nini di lan chaŋ ti nini Tamale ŋɔ la di kpee ni di bi kpe o ti lan kana ti niŋ loori chaaji nim binyahari kuna yiŋa bee tali ti laɣiri ka ti kana di yi kuli bi chaŋ ti yɛn kulila ti yinsi ti yɛn bali ti moto nim kuli ti yinsi a ni zaŋ ti daa suggest shɛm ka ni tim maa gba din yɛlimaŋli n bala ti shiri piligimi yɛli Tamale di daa niŋla dabisili shɛli din ku gbaai laa ka na ŋmaligi so wula ka ti yɛn niŋ n yo paaki maa zuɣu laa n daa nyɛ ti mani ka ti close mintin maa so Day shɛli ti chanimi, ti ku chanimi mani ni Misaibu ni Samakus ka ti be loori maa puuni. Ti yila, ti yila, eh, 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 ti daa chaŋla hospital, kula, ti daa ku kamina hospital ŋɔ shɛli polo, like ka chana. Ti ku paala overhead maa lɔŋ ni ka n ti yɛli ya, ah, nolori mi n-daa nyɛ li. So ka n ti yɛli ba yaa, ya ti kpɛmiya ti nya n yab dakpɛma. Ya ka o suhu paaki maa ti ti. Ni yɛli la a naaya ka Samakusa ni yɛlimaŋ ni ti kpɛma ka Misaibuya ni laa ka ti yɛli ka o dii ŋmaligi o loori maa ka ti kpe. Ti ni kpe n-yab dakpɛm sani ka ti miri o ti di fiila ka n yab dakpɛm yɛli ni di ka taali. Hali ti ni miri a ku diɛmdi maa hali ka o ti tooi ti nolɔri shikiri gba. Ti ni miri a malila target ti buyi n-daa nyɛ ti nia. Ti daa chaŋmi ni kaman o ti call Magdan yaa ka ti ku ʒiya ka o call Magdan ka Magdan sɔŋ ti laɣiri laɣiri maa shɛli. So ti ni kpe nti yɛl o yaa ka o yihi foon n-call Magdan, buta ka o daa call Magdan ka Magdan bi tooi piki. So ka ti yɛl o paaki maa yɛtɔɣa. Ti ni pa nya laɣiri maa ka a ti paai station ka bi lahi mi ti ni tooi kpe va shɛli puni ti nya laɣiri maa ka kana ni ti suhi yi o deemi paaki maa ti ti o nam yaa ka ti zaŋ diɛm diɛma maa. Ka o ni ah ni mari ŋɔ ni ma ka yɛtɔɣa shɛli n-nyɛ li. Ni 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 bi ni bi ka boli o niriba ni bi kamina ti yihi paɣa maa namba ti o ka o call o ka niriba maa o kpam maa ban ʒi o tooni maa yɛli ah naa ni di bi tu ni o call ni di tu ni o che ka bi boli o na ka bi yɛli o dabisi yaakaza n bɔrila paaki maa ni n zaŋ ti n bihi ka bi diɛm diɛma ti ni gbaai shɛm m-bala so ka ti yiɣisi n yab dakpɛm so o ni ti ti shikuru ka ti ni yiɣisi n yab dakpɛm sani later ka the next day ka bi boli ti ni bi yɛli paɣa maa ka paɣa maa saɣi so ni bi booni ti ka ti chaŋ paɣa maa sani ka ti mini paɣa ti ʒi meeting ka o yɛli ti ya ni ni yɛlimaŋ ni chief yɛlo but ni problem shɛli din beni nyɛla pam paaki maa ka light so paaki maa ni ka light maa wula ka bɛ yɛn niŋ ni shee ti bo ti shee ti bo kpam na ti niŋ generator maa puuni a ga ti ni diri afiya shɛli din start shɛm kaman yɛra so Bɛ ni yɛli ti lana ka lee yɛli ti a ni she ni niriba anu ni she 30 drums ka ti ni tooi a mi ala ka baya 30 drums no 30 drums o daa bolli mi ka ti zaa kuhi like kula ankora ankora maa la ka o daa bolli understand bo so o bin bolli ya ka ti zaa kuhi So ka ti kana ti yɛli n yab dakpɛma, ka n yab dakpɛma ni, Ah! So ka drum mi zaɣ yinga kam nyɛ 28 million. So ti ni daa mali di laasabu di daa chanila almost about 400 and binshɛɣu million. Naawuni zuɣu lala n-daa nyɛ li. So ti ni labina ti yɛli n yab dakpɛm ka n yab dakpɛm kuhi. Naawuni zuɣu ti daa kuli beni ka ti kuhi ni ooi ni paɣa maa n-yɛli ti la ni mani ŋɔ ti ku haai la paaki maa ni ma ti mi ka ni lala laɣiri maa ni ti yi di mali ni mani ŋɔ ti na di lan zaŋ pahi ti laɣiri maa zuɣu. So dini n-nyɛ n yab dakpɛm yɛli ni bɛ tim o foon ka o kooli paaki maa nima ka yɛli ba ni kaman ŋun ni ʒiya ŋɔ lahi drum dibaayi kɔŋko ka ŋun mala ŋun ni yɛn suhi shɛm m-bala ni wula 30 drums m-bala so ka di ku mili ti mini paɣa maa ʒiya hali ka di ti ʒiya ni ti bo 4 drums na so 4 drums maa ka ti gbaai pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ ka ti pa yi n-zani Tuuli Samakusi mini so daa niŋdi comedy ka lala niri maa call n-ti o sister kulila do so ka o manage fuel station shɛli. N puhiri o pam la n tamla o yuli maa but niri yi niŋ a niɛma di tu ni a paɣi ti paɣiya pam. Ti ni daa ku chaŋ ti meet o, o daa ti ti la one drum. Alhamdulillah. Ti ni daa ku chaŋ ti meet o, o daa ti ti la one drum. Okay. So ka ti lahi meet so lala ka o ni ku ti ti one drum maa like ka ti dii niŋdi katari n meet niriba maa ka bɛ tiriti ka bɛ tiriti drum nim maa. Understand ya bo? Show maa ni ku piligi shɛm ku bala. Okay. Chaɣ na chɛ a ka a vooi kom ni maa. No, chɛ ka ti explain ka niriba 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 nyari nya. Show maa ni piligi shɛm m-bala. Understand ya bo? So ka ti kpe oxygen nim sani afa dikitali bia maa like ka o ti sɔŋ ti o daa sɔŋ ti almost yeah like Naawuni kpaŋsim ba bɛ tum tuma pam ti ti pam and ka o gba ti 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 40 million ni ti zaŋ pahi da drum. Understand ni ti ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa boo. So niriba niriba sɔŋ ti pam ka ti niŋ program maa and committee maa di wahala pam n organize program maa hali ti niŋ ti paai stage shɛli maa. Understand ya So ti ni bɛri ni ni niŋ na n ti arrange four drums maa n zali ka pa baŋ ti ti arrange four drums maa n naai ka ti naan pa gbaaya so wula ka ti yɛn niŋ jingle. Afa staff kpaŋ o maŋ pam, ti puhiri pam ka paɣiri pam. O gba ni niŋ shɛli ti ta ti paɣi. Ka afa staff nyɛ jingle maa ti ti free. So o ni niŋ jingle ka doo bia gba niŋ binyahari maa like artist nim maa mini binyahari maa like di gba free ka o flyer nim maa free ka o niŋli ti ti. Di zaa ti puhiya pam ka paɣi ŋun kam zaa tim o nua. And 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 bɛ ni niŋ shɛli maa Ti puhiya pam ka paɣa ŋun kam zaa zaŋ o yaa ni o nim n-tim n-sɔŋ ti binshɛɣu kam ka ŋɔ maa ti niŋ. Understand? But day before hali ka program maa ti yɛn kana, tickets ti daa lahi ka laɣiri. Day before ka program maa ti yɛn kana, tickets ti daa lahi ka laɣiri. Understand? Ka a lahi ʒi kɔɔli vice president ka yo m-po ti ni pa tum ti tuma naai shɛm maa ti lahi ka laɣiri din yɛn niŋ regular maa di zooya o paŋmi ti 80 million uncle I may understand yɛri shɛm ni vice president paŋmi ti 80 million 80 million ka di zaŋ niŋ regular maa ka bi ti ti ka ti niŋ regular maa 5000 tickets 5000 tickets yeah wumda bo 5000 tickets for regular understand ya bo mm. VIP try niŋ la 2000 bee 3000 ka fans Ghana yɛli ti yaa mm. din na nyɛ ti first program a ti mi din yɛn chaŋ shɛm eh so ka o yɛli jiri o ya like no advice ti tiri naan tooi niŋ 1000 tickets I mean understand ah mm. which is VIP ma ka ti high 1000 chairs di zuɣu ka ti n daa high 1000 chairs ma for VIP ma 1000 chairs ka ti high okay I understand ya bo mm. so din niŋ ka show maa dii paai show maa dii ni paai ka like ka niriba maa mi ti ni niŋ maa ka bi pii one box n-ti North Rifle nima ka pii one box n-ti Samakusi mini bɛ nyaaŋa ka pii one box n-ti Sharifa Nana Asha mini o nyaaŋa ka pii one ticket n-ti Jidɔ one box gba n-ti o gba nyaaŋa so that's like box kam mi puuni thousand be di puuni a mi a get ni yɛra shɛm box kam puuni thousand be di puuni so ka bi distribute ti sokam IT agent tickets o gba mali o gba ni yɛn ti ti shɛba tickets understand so agency nim maa ni zaŋ ni distribute ti ti bi niriba bi gba gulila reply ka mi bi like ŋun booni chaŋ ti kɔhi ŋun booni chaŋ ti kɔhi ŋun booni chaŋ so show maa day Saturday maa day ka bi start floating ka kɔhiri tickets maa. So di daa mali ti ŋme 6:30 ka bɛ lahi be floating maa polo. Like a lan ka time ni a tooi laɣim ŋun kam zaa kɔhiri tickets with lala time maa and zaŋ chaŋ bɛ ti yɛn ni 8 o'clock zaa ti daa bela park maa ni yaha. So tickets yi be bia so sani ka pa show maa naai ka a booi shɛli a ni daa ti so tickets ka o zaŋ ticket maa ti a wula ka a yɛn niŋ? Chaŋ na labisa nyaaŋa biɛla ka a naan kana tickets maa ni na. A yɛn ni regular maa di daa nyɛla 5000. 5000. Ka VIP maa ka di mi nyɛ VIP 1000. 1000. Yeah. So yi wumda bɛ Understand ya? 6000 tickets m-bala. Understand ya bo? So tin pili di yɛtɔɣa. Understand tin pili di yɛtɔɣa. Ka maa mi shɛba daa bi tooi kɔhi naai. Dundoli maa ni ka shɛba daa kana ti kɔhi kɔhi. Okay. And regular maa, regular maa bi naai o. Okay. Regular maa bi naai di na beni. Understand? Di baa lahi guui. No no, tira kaanim shɛba na return la tickets. Okay. Shɛba na ku return la regular maa tickets. Okay. And VIP maa tickets. Ti sani maa, ti sani maa, tin daa, din daa be ti sani, Jiraw sani, tin daa kɔhili naai. I understand ya? Din be shɛba sani ka bi return o, ka yaa bɛ bi kɔhili mi. Din sɔrɔ ka n kana. VIP tickets because din daa niŋ maa VIP side ka n daa be. Understand ya? So VIP shɛli din daa be Jidɔ sani, tin daa pun kɔhili naai. So ya like ka lala pressure maa ʒi to ashee ticket shɛli bela VIP tickets maa shɛli bela Gonda sani. Ansa o gba ni ni mo ka o distributiri regular maa mm. o gba bi nyɛli o gba o gba o gba hankali kama o gba hankali o na bi lahi nyɛ la o tamla di yɛla a mi ana ni buɣisi shɛm maa so ti niŋ sani VIP shɛli ti ni daa kɔhiri la ti daa kɔhili naai mm. so yaa ka doo bi chɛ ka so chɛ eh, like o yɛ o call ŋun niŋ tickets maa from yiŋa ni bi labi print tickets maa shɛli VIP eh, VIP maa Man ni daa nya shɛli ka bɛ zaŋ na, di daa nyɛla kaman packet ŋ-ŋɔ kaman m bi believe ni hali di daa naan paai 50 bee 40 because bɛ daa ti ni sani maa din daa niŋ ka pressure bɛ daa ŋmahiri li mi ka ti return shɛba ti stampiri li return tiri shɛba ka bɛ niŋdi li so later later ka shɛli ti be Gonda baaji ni ka o gba zuɣu ni bia maa like maa mi regular naaya ka bɛ call o regular naaya ka bɛ call o regular naaya ka bɛ call o. VIP bee regular? regular tickets za maa mi bi shɛba daa bɛni bira bi zaya bira patroniri mi like tickets naa ya kpe ticket daa malila pressure tickets naa ya kpe tickets naa ya kpe understand so ka bi bi gindi park maa n distribute tickets maa n tiri taba understand so after show maa naami ka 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 show maa ni naai a mi a get ni yɛn shɛm mm. show maa naami before later ka gɔna naa nyɛ la tickets maa yuli o baaji ni man ni nyɛ shɛm because ka di nyɛ VIP maa ka di nyɛ kaman how many tickets no man na ti ni na bi kalli because like maa mi ti ni na show maa like yɛltɔɣa bɛni mi ansa ni but like yɛltɔɣa bɔ bɛni hmm? yɛltɔɣa bɔ bɛni niriba suspect ti mi okay kaman zaŋ kpa wula polo zaŋ kpa kaman maybe like show maa ni return laɣ shɛli maa like di pɔra Yi pun boli li mi ti niriba Ti na bi boli li ti niriba maa. Ka wula ka bɛ niŋ baŋ ni di pɔra? I don't know, m bi baŋ. And problem mi ni nyɛ shɛm yaa, you see, bɛ maa mi niriba perception kaman like bɛ mind, bɛ mindset maa like di ŋmanila di niŋla over. Kaman bɛ hankali daa tibami kaman bɛ yaa at least so maa ti kuli bi nya zaa by less than 3 to 4 billion ŋɔ di tu ni ti m-bala. But bɛ mi ni booni laɣ shɛli maa ka ka alaha kaman ka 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 easy. ka 100 million yɛltɔɣa ka bɛ chaŋ ti booni maa o. N bɔri na de tinim actors the whole actors kaman Dagbaŋ actors zaa ti laɣim mi gubu less than a month n nyɛ 3 billion ka di nyɛ ka tamya ko ka ti zaŋ nyɛ laɣiri maa a mi a get ni yɛ shɛm maa ka tamya ko ka ti zaŋ nyɛ laɣiri maa o 3 billion maa ti actors zaa n laɣim gubi so yaa ka ti ti niŋ show maa ti ni daa niŋ ba ti hankali zaa daa lɔki ka ti gba ti hope zaa nyɛla show maa. Okay. Ti hope zaa mini nyɛ show maa yaa like ka ti ti niŋ so like man sokam zaa ti sokam zaa tɛhira nyɛmi kaman show ŋɔ ni di pa naai ŋɔ 3 billion ŋɔ ti ni nya show ŋɔ ti zaa laa n daa nyɛ ti ni nya ba ka ti lee tam din kuti. Din nyɛ dini? Ah rate maa kaman gate fee maa dini n ti ti problem. Okay. Wula ka ti nyɛ problem? Ah gate fee maa ti daa niŋ mi a kaman regular maa nyɛla 20 cedi VIP maa nyɛla a ni mali shɛli. Man daa kɔhiri VIP tickets maa. Okay. A bɔri ma daa kɔhiri VIP tickets maa. Dibaa la ka a daa tooi kɔhi. You see, yɛri n bɛ shɛŋa maa like ma kaman daa kɔhili pa 500 bee 600 because la daa bra rap li ma 100 100 100 100 so maa yi daa ku pii 100 ka di ti naan lee lama che ka jiro pii 100 ka recordira so di figure shɛŋa bɛni understand like man mimi ni kaman ya like man kɔhi pa 600 tickets. Understand yo man kɔhi paai 600 tickets. So almost din ku yɛn kpalim maa yɛn nyɛla kaman 400. 400 So lala 400 maa ka shɛli mi be gonda sani. Shɛli mi be gonda sani man na bi baŋ n ba man kɔhi paai 600 tickets. Ni bo gonda shee. You understand ni ni yɛra yɛtɔɣa shɛli ŋɔ after ti na ni daa be nimaani n po ka ti zaŋ ni ʒi shɛli ŋɔ so daa mi zaŋ kaman 20 cedi ni 1 cedi pani di zuɣu ka kana ti yɛli ni o bɔrila VIP. Ŋun kam zaa na mi ka ŋun kam zaa daa kana ti da VIP n sani ŋun yɛli Naawuni zuɣu ka shɛba kana ti da VIP maa ka yo 50 cedi ka shɛba da ka yo 25 cedi ka shɛba da ka yo bini 30 cedi So shɛba ka shɛba da ka yo 40 cedi. Shɛba daa bi yo above 50 cedi kaman o ti 200 100 because No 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 niriba yɛliya ni no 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 shɛba daa no no yo no hali shɛba daa beni gba ka bi da kaman 100 cedi suuri ba gba yɛ bi chɛli ti yɛ Yɛ yɛn bi mi ti ni niŋdi program maa bɔri laɣ shɛli maa. So yɛ bi chɛli ti ti ka bɛ no no niŋ ku tim o So soli ni o yɛn a dala sani maa binshɛɣu. shɛba daa bi tooi da kaman 100 cedi, 100 No no cedi. no no so bi da. A to ŋun da ŋun koolim na. Understand a? Yɛtɔɣa maa yina kaman dundoli maa gbuni. Niriba daa tooi tiri ya 200 for VIP, 100 cedi for VIP, 1.5, 300 for VIP one ticket. A mi ni po Naawuni eh, tama nim ni bɛ yɛn di ti zualinsi eh, bee fans maa ban kana ti da tiga ban bɛ yi bɛ yɛn di so zuali ka yɛn yɛli dim Naawuni zuɣu n po naa ʒiri n-nyɛli. Ŋun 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 Mana n daa kɔhiri li. Ŋun daa dali a sani kaman 200 bee 1.5. So bi da man sani 200. Eh, yɛ maa ya ni hali ŋun da ka di shɛhira ŋun call ma. Ŋun call ma. Ka yɛli okay. Understand o mi yɛli Naawuni zuɣu kaman maa mi tin bɛ yi niŋ ti hisaabi maa bɛ yɛn vihi ti mi. Okay. Understand so di zaŋ o suhuyurilim n kpe yɛltɔɣa shɛli puuni yɛli so yaa ti ni daa show maa that day maa yuŋ nyama ti ni daa yɛn piligi program maa man daa chaŋ ti kahiri kuɣusi chani paaki maa ni n konko thousand chairs maa zaa n ko gbaai ni yɛra yɛltɔɣa shɛli ŋɔ so from ti ni kahi kuɣusi maa zaa zaŋ niŋ from man daa ku yiɣisi n yiŋ asibashi 5 man bi lahi ʒini hali bira ti yɛn zaŋ bindirigu paai ma na paaki maa ni zaawuni 4 Chairman maa daa beni m po naanzu ka n diri bindirigu maa like niri yi tum tuma like ka a be n puhi ka puɣi o Nyimbiri lan galim amaa nyimbiri ka lahi galim o Okay. Understand ya bo the lahi yɛlimi ka yɛ reason kaman yɛltɔɣa maa ni ti yiri from luɣ shɛli polo angle kaman like yuŋ zaa di niŋdi mi nintam kumsi Wula? Kaman yɛltɔɣa maa ni yina side from luɣ shɛli polo maa. Ya polo ka di yina? Like lala attack maa la yɛ kaman di yila from Afa Tahir nim side maa zaŋ kana halli n ti paai within lala attack maa hali sɔhi maa Alhaji Ahmed Adam sa yɛli Afa Tahiru ti ni sa ʒini bini ŋɔ elders maa meeting committee maa mini elders maa ni sa ʒini meeting Alhaji Ahmed Adam sa yɛli Afa Tahiru ni o kpahimmi violence yi ti yɛn yina from industry ŋɔ maa puuni di yirimi from Afa Tahir nim side maa ni wula. You see, Naawuni yi piiga ka a nyɛ toondana bee ka a nyɛ zaɣ kurili, binshɛɣu kam yɛn niŋ di tumdi ka maybe like a kolinli binyɛra hali attack shɛli yɛn yina so kamani ti ni ʒini luɣ shɛli polo maa ninkura be nimaani pam pɔi ka bini ti yɛn niŋ like bɛn yɛli no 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 nyini a ni chani luɣ shɛli din niŋ li bee a ni buɣisi maa din niŋ lala binyɛhiri understand ya fine liɣiri laɣimbu di to pam ni kaman yi tooi niŋ bini ka ku zaŋ less than 2 days bee 4 days n organize li ka di nyɛla kaman din niŋ maa you see Tickets maa shɛŋa daa barigimi o. Bɛ ku ti shɛba 30 tickets ka o chaŋ ka 2 tickets bee 3 tickets ti kari ni bee ka 4 tickets ti kari ni. M pa shɛli ka o di bɔri ni o return lala tickets maa bahi. A yi na kɔli o na bɛ n-piki holi o na bɛ n-ti a time gba. Holi o yɛn ni o kanna ka bi kana. Okay. A saha ni nyɛ So shɛm. tooi niŋ lala? Ah, tickets kpalim shɛba sani. Hali laɣiri na, hali ti na ʒiya ŋɔ, hali laɣiri na be shɛba sani. Ka yi ku tooi boli bɛ yuya? Kama n waya kama ti ni yɛri maa hali di shɛŋa beni gba wundab so ŋuna tali maa ni o daa kooli Baʒini Baʒini daa kooliya Baʒini daa kooliya bɔhiri o ni tikisi maa yɛltɔɣa ti ni di bela off o kooliya bɔhiri o tikisi maa yɛla ka o yɛli ni din chɛ a ŋun bi pickiri maa ni ŋun kɔhi la assume ka bɛ ti a tikisi ka nyin kɔhi tiri ka six bee four zaa barigi. Like actors maa so ti mistake ni daa tom nyɛ shɛm nyɛm niriba a ni tooi nyɛ ka so yɛra ni wula wula yɛ ti mali mistake pam but this is was our first time mm. ka actors spread pam so bin spread maa yaa tini n daa zali la compulsory nyinde not that film and not that film ti mali groups ka bi register past 60 bee bima so ti daa zali la compulsory nyinde nyɛ group chairman bee group organizer shee i gba force i fɔŋ ni kamaa so lala distribution ŋɔ n ti tinim yɛlli Ka kaman i ti yɛn kari gbahi ba, kaman hal kaman ka so nyaŋkpalinim zaa groups ti timi, kumbuŋnim zaa groups ti timi. Naya polo. Naya polo nim zaa. A mi a nya ni yɛli tɔɣa So like tikis ŋɔ laɣimbu n daa na n delay bini ŋɔ and maa mi show maa ni daa naa maa bɛ ni ʒini kali laɣ shɛli bela di ko kaman dundoli ni mini bɛ ni na ku niŋ buchi ka kali shɛli so I believe bee dini n-daa ku leak lala dini ŋɔ n-leak ka niriba dii take it into conclusion that yaa like n-ŋɔ ka bɛ nya. Alan Alan daa leak maa. No tinim tinim chairman maa daa beni from show maa ni na tinim kpuɣi liɣiri maa zaa kana hali ni Jiro studio n ti kali laɣiri maa. M malila program shɛli a bɔri maa chɛ n yɛli yɛltɔɣa shɛli kaman m ba piri ni bɔhi shɛli Alan daa leak maa n sa yɛli li yaa like I don't I don't I don't binshɛɣu m bi baŋ ti ni dii bɔri binshɛɣu issue ŋɔ maa ni about Alan nyɛli Alan nyɛli maa. M ma bi so sa yɛliya ni Alan nyɛli ŋɔ di di viɛla hali ti yi baŋ li gba yaa India doo ka ti yɛn zaŋ li di ka o ti ka o di ka niŋ bini maa and and laɣiri maa yaa nyin sɔŋla so majority ya ŋɔ ban bi ti zuɣu maa nyɛmi ban bi ti zuɣu maa nyɛmi majority ban ka bukaata bini maa ni. Sɔŋsim nyɛli yaa ka a lan nyɛli ŋɔ n-nyɛ ti takahi, ka ti yɛn boli laɣ shɛli tin ya ŋɔ n-nyɛ ti takahi. Bari ŋɔ kpaŋbu n-nyɛ ti takahi. N kanna a bɔri maa, and secondly, a ni bɔri, n bɔri, a kana, eh, eh, a ni labina, a ni labina, ka n lan bɔri ni bɛ yɛli shɛli yaa. Okay, to, din lan nyɛ Saving Lives maa n-chɛ ka bɛ treatiri ti ŋ-ŋɔ maa. N sa yɛli suhu, di mini din nyɛ Saving Lives ka a bɔhiri ti maa, Di ka difference kaman fansi gadam bee makaasi show biɛɣu mi na ʒini ne ki tiriba pressure bee ka bɔhiri ba ni alaka ni because Seven Lives maa di nyɛla concert di pala ti ku bola hall ka yɛli ni niriba kamina ti tɔhi laɣiri sɔŋ ka ti va ti organize la binshɛɣu kaman a yi pun ku yina ni a support gadam bee makaasio a yi ku yina ni a support gadam bee makaasio ka chaŋ di gba laa nɔŋ bala a chaŋ ti yo ka kpe n-ti yuli show ka biɛɣu ni ka a bi buhi o n-ŋɔ ŋɔ but because of ti ni yɛli yaa ti yɛn zaŋmi niŋ ŋɔ maa ka ti zuɣu bii ŋɔ and flyer maa a yi chaŋ di committee maa platform zuɣu this first flyer daa nyɛla save a life so o program shɛli din sa niŋ ŋɔ Tinim president ŋɔ doro ŋɔ n jinji ti n ti ti hankali n yiɣisi ti ka ti niŋdi show shɛli ti ni sani ŋɔ ni ti zaŋ o pili. A nya din nyɛ saving lives lala concert maa ka zuŋɔ ko ka di yɛn niŋ. Di yɛn kanimi na biɛɣu kam eh to every year annually. Ti mi tɛha maa ni nyɛ shɛli nyam yaa a yi yuli especially yuuni ŋɔ bee previous years ti daa ti nya ka bi posti eh BBH Mike Tita ka ti posti Big Adams n ti posti ŋuni n ti posti ti president Celebrities n bala ho ka ti ʒini yuli yaa hali ti ni daa niŋ bini maa a yuli ban daa sɔŋ ti pam daa nyɛla yili yiiniba so ti ni target di ka ti actors ko ka ti yuli yaa like with these celebrity names di bi tu ni yaa binshɛɣu like bi postiri ti la ka di nyɛla yaa a yɛn tumdila tuun shɛli din di tu ni kaman a ni wumdi shɛba yɛla kaman staff ka bi tumdili ka mali laɣ shɛli ka di ti yɛn paagi a binshɛɣu ka ʒiya bi lahi yɛn post a mi. So ka ti yɛya, Chɛya ka ti ti di chɛ ka kum ti mali ti ka ti yina ti mondi saɣim maa. Chɛya ka ti mondi saha shɛli zaanda din yɛn boostiri industry maa ka di lan nyɛ fun. And do you know the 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 like the nambɔɣu part of it? Eh? Fan shɛli ni ti niŋ li kaya ni ti bɔri ni lala laɣiri be lala fan maa. Lala fan maa na ʒin be industry maa ni. It was initiated by Naawuni ni dahim so ŋɔ maa. Ŋuni n-di president. Ka tɛha ti gbaai li fɛli, di tu ni ti mali common fund maa mi li, ka yɛli ni group kam yɛn tɔhiri mi ka di yuundi actors daalaafee zuɣu. Naawuni maa ka ti yɛn ŋun ka di yɛn zaŋ start. So sokam mali right ni o bɔhi di yɛltɔɣa because of a ni sɔŋ maa but tin kana ŋɔ ti kamina in two set, a bɔri maa mi is for committee. And ka m mini m bɔhim ni n waligi binshɛɣu din chɛ ka n yɛri maa ka m mini chairman nyɛ kaman yaa entertainment ka ti kana ti discussira because of din kuli nyɛ binshɛɣu din niŋ maa. Do you know what hurt me most was kaman eh, sokam ni tooi yɛli show ŋɔ maa yɛltɔɣa but we had a problem with guy so ŋun sa chaŋ ti ʒini radio shɛli ni ni o diri fiila maa because Di nyɛla a gba ku ʒinimi ni a yɛli So o sa chaŋ o sa lee o sa maliya saawara bee? Ehe, di nyɛla ma din nyɛ ti piri, di nyɛla a gba ku nyɛ ti la Facebook bee a taɣi ti mi zali bɔhira, so ku tooi yaa ni a ka soli ni a bɔhi ti. Bɛ ŋun sa chaŋmi ti ʒini ni ŋun ti niriba evidence bee ŋun alert niriba on behalf of ti ni niŋ show maa ti yɛn zula bari maa. Din ka ti sa yo yo ka di So ID. ni o shɛhira n-nyɛ dini sani ka yɛn zu bari ŋɔ? Do you know something? Hali ti sa niŋ li mi kaman ban sa host o maa maŋmaŋ sa ti A yi wumdi a sa wum bini tiya ni bɛ yɛn bohi la bɔhigu they ask him bɛ sa mute ti ka ai afa like n ti a lahi o nyaai o a ku nyo a ni baŋ ni lahi o ninsali n-nyɛ so n-kpum ŋɔ ka ka bɛ bɔhi yaa ni ka ka bɛ ti bohi yaa ni yubo ka o zaŋ na ti ʒi kpɛŋ ŋɔ Ka ni o niŋ lala bini maa. O ni kani ŋɔ di bi tooi ni a boli o lahi o ŋɔ so Eh? o ni kani maa di ku tum ni o beni. Ka ti mini o niŋ so. O kan kan bolo la homa. Eh sorry for that maa ni pɔhim zuɣu yɛltɔɣa like o gba sa pun ŋma ʒi shɛli hali ni zuŋɔ booni la ʒi o sa chaŋ ti ŋma ʒiri pati ni cheche bariba dini lala dini maa ŋuna ya yɛri ma ni mali ʒi shɛli o ni sa chaŋ ti ŋma na o sa chaŋ yaa n ti tiri niriba ni ŋun yɛn tiba la information ka yɛri niriba yaa ni bini niŋ maa ti ʒi ti left and right ti yɛlimi ni ŋɔ ka ti nya ti yɛli ni ŋɔ ka ti nya ti yɛli ni ŋɔ ka ti nya. Ka di nyɛla ŋun sani ka o wum li. To din o sa ka o ni wum li so sani. Okay, thank you very much. O sa ka o wum li so sani ka to o ni sa ti yɛn yɛli shɛli to ŋɔ o last yɛltɔɣa m-bɔŋɔ ŋun kuli nyɛla tiŋ ŋmara kaman tiŋ ŋmara n-nyɛ la man maa ka n na yɛri di zuɣu ŋɔ kaman a ʒini ka o yɛli ti a like ŋun ku ŋun ku a daŋ bɔhi ŋɔ o daa suhimi kpe paaki maa ka a ku yi a yiŋa n-zaŋ a 26 na nti kpe paaki n kana nini nti moni ti shɛba Ka yɛli ti a, Bɛ sa bo ka o yaa ni bari maa yɛla m-muɣis o, so nyɛvili m-bala ka di ti paai 4 days ka ti bi ka ti o bara la m-ba pira, yi ni daa chani karigimi bini maa, bara maa lala 3 billion maa ŋɔ a bi bɔhi ni how many days ka ti zaŋ mali di laasabu ŋɔ maa ka a ti bɔhira. A mi ni yɛli ni a yuri o maa hali ti sa buhi o, a ni ku yɛli ni a yuri o maa hali parliament ka barigibu ti MP nim maa puni. A mi kana ti kpuɣi o pa a maŋ zuɣu bee ka a yɛl o ni o ka a ka a zaŋ o chaŋ di muɣis a hal ka a mi laɣiri ni yɛn yi shɛli na maa yaɣa a zaŋ o chaŋ. Shɛba nti niŋ bini ka a yi pa ya yiŋa ni bɛ yimna ni bɛ yɛn foomi. Bɛ sa ya gba ni bɛ yɛn kana ti fali shɛba motonima mini loorinima. Haba, ma din ka yɛri maa di chɛ bɛ n di yɛrila binshɛɣu. Ŋun yɛn kana ti fali maa, ŋun yɛn kana ti fali maa a yi kpahi a kuriti ka a nɔɣu yina, a ni baŋ ni ka a kuli a yi chaŋ so bini fabu maybe a ni kana ni yu shɛli maa. To niriba nɔri n yɛn sirigi. Okay. 5000 tickets. 20 cedi 20 cedi 20 cedi ala n bala. Calculator ma n production 5000. 800 million o. 5000 tickets ala. Din san ka waya ka 5000 1 billion. Eh 1 billion. Fine. Eh kamina tili o ka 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 1 billion ka ti nyɛ show ma o. Ti nyɛ gari 1 billion. Yeah. Kaman di biɛri timi kaman a yi ti kana ti kali laɣiri maa eh, duu maa ni maa mm. di sa 600 and binshaɣu million plus. Ku tiri ba figures maa. No no chaɣ ti chaɣ chaɣ ti ma ku gbubili mi. Understand because kali ma din ka zaŋ chaŋ ma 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 laɣiri ki daa kali jidɔɔ duu maa. From eh, eh, VIP maa to regular maa mini eh, laɣ shɛŋa din yina from nimaani. Eh, for tin kali ka di nyɛ 600 million plus maa ka di nyɛla kaman ti pun yihila 30 million ti police. From ka yihi 80 million for tin daa pun paŋ niŋ regular la. Eh, di saha 90 million. Hala 80 million ma usa hala 80 million ŋun sa boondili mi ŋun sa ʒiɛɣu ŋun sa boondili mi ni ka bi paŋ so 8 million. A ni saha ni dira fila shɛli maa bo. So from yuŋ maa ka a lahi ʒiya ni ti yihi yihi di zaa ka naan chaŋ ka naan chaŋ. So tin kali laɣiri maa zaa ka di 600 and binshɛɣu million plus ka ti zaa suhu na chihi. Ti za so daa na chihimi kaman why is that ka di yɛn nyɛ n ŋɔ laɣiri so ka ti naan ala ti zaa naan pa kuli ti dɔni ka naan baŋ ni ka ti kɔhi advance tickets nima. Okay. So ka naan labina ah man da man daa kana studio ya ka niriba maa naan pa kɔhi 100 million bɛ ŋun bo sani 100 million bɛ ka ti naan ti laɣim for day shɛli ti yɛn zaŋ laɣim la Ti daa laɣim la laɣiri maa zaa ka di ti si 350 million. Lala dabisili maa? No, one day maa. One day, okay. After show ka Jiro lan zaŋ chaŋ ti pahi extra 600 million binshɛɣu din dooi maa. Ka di niŋ Understand? 100. Yes. So sɔhi maa zaa ti ni yɛn release laɣiri zaŋ ti dali maa ni ti yɛn release laɣiri zaŋ ti ti final bini ti na nyɛ ka laɣiri na be from luɣ shɛli polo din nyɛla 1 billion 74 million. Okay. 1 billion 74 million. Ama ka i ye ye sama la. Ti ye no ti na kuɣusi mini sound ni binyahari mi biɛha ka ti na ye ye within laa laɣim ni ka ni ti sam shɛli ti ni di na yola. Okay. A zaŋ ni dira hankali ma di tu ni ti zaŋ hankali zaŋ tum tuma. Ka wumbu sambani nima. Yes. So ka 1 billion maa ka ti di zaŋ tiba n ŋɔ nyɛla n ŋɔ ka n ŋɔ nyɛ n ŋɔ. Okay. Asana bari n lee mali problem din lee mali problem paa ka di nyɛ man yɛtɔɣa muɣisirili nyɛla kaman yaa from sɔhi maa ninvuɣ shɛba ban sa hijaaki chani ti bɔhiri ti sama maa committee maa bi ti so soli ni a chaŋ ti bɔhi so samli tinim bi yɛla lala n laɣiri be so sani ka yɛn chaŋ ti bɔhili tima a mi bi garima la yaa ka di wuhi ni a chaŋ ti bɔhi so samli no n kanna chaŋ bɔhi ka a chaŋ mani n gbubi a chani maa pa nyini n vɔri ma bɔla yi che ka show maa naai Niriba ni ku chaŋ ti du n-tam luɣ shɛli, man gba nuu bela din ni. Ni yɛli ni nuu ka di Naawuni sani bɔhi ma ka n narim ma. Ni ti naai show maa, n neei biɛɣu alahiri. Hali n daa yɛli ŋun baasi bee n daa bi yɛl a ka call a gba. Ni boli chɛ ka show maa naai, asibiri dali yuŋ n-nyɛ li, alahiri ti bi tooi ka liɣiri. Atani ti bi tooi kali a talaata hali ni alahiba. So ni ti daa ku naai li maa ti daa yɛn kali kalimi ka ti nyɛla 15 million. Boli ya chɛ ka di naai ka yi bi tooi n dii zaŋ dahin yini n gbaai laɣisi lala liɣiri maa. To dimsolo a mi binshɛɣu maka bihi n-nyɛ ti. Ti ni daa wum ni yɛla shɛli ya ti ni daa naai show maa ya ti daa kamina ti ʒiya ka kali liɣiri maa ka di yiɣisi 600 million plus. Ka dabiɛm gbahi ya. Ka ti na kuli ti gbihila. A mi understand ya? Like wumma ka a ku tooi di niŋ show ka bi kali liɣiri ka ti kuli ti gbihi. Niriba shee yiɣisi 5 o'clock bɛ yiŋsi halli ni asibashi 7 o'clock n polo chana ma tira bɛni ka Alhaji Ahmad Adam chaŋ 7:30 to ka bɛ chaŋ ti kpabi so tin ku ma ninsalinima nyɛ ti gba so gom ka ti gba ti yɛn gbihimi hali man daa gbihiya gba ka shɛba na call ma kuɣusi maa ti yɛn chaŋ ti ka ti ni chaŋ ka ŋɔ ka so ka n lan neei naanzu n daa like n ni tooi yɛn yiɣisi kana gbani biɛlifu kaman wumsim ka yiɣisi n chaŋ ti niŋ o n po naanzu nyama kuɣusi thousand maa zaa mani n kahili chaŋ nimaani kuɣusi thousand maa zaa mani lan kahili labisi din mali man problem paai within yɛltɔɣa maa puuni nyamiya from din yina direction shɛli maa a mi understand ni yɛ shɛm maa like ban chaŋ ti hijack with lala yɛltɔɣali maa n chani n timdi niriba ka bi chani radio station n bɔri ni n bɔhi ba yaa from beginning Tin biɛri, tin biɛri ka ka start from ti bara maa maliba hali ni hali ti paana ni zuŋɔ dabisili tin ʒiya yɛri maa ya ka bɛ daa be. Tira from the beginning tin chaŋ tiŋ kam zaa m milimi ti ban chaŋ zaa bɛ ko ni bolimi ya yɛn bolila bɛ yuya hali ti naai. No ya ti ba tin pili ti bara maa mali ah ma ti daa pia mi daa chaŋla saŋ ya mi daa chaŋla saŋ ka chaŋ bimbila ka ti shɛba chaŋ Katindaan ka shɛba chani ŋɔ ka shɛba chani ŋɔ ka shɛba chaŋ Waligu ka ti shɛba chaŋ Ankara. Ti ban beni maa zaa, ban sa yina ti ataakiri binyɛhiri maa zaa, bɛ aba Maka zuɣu hali bɛ loma bɛ lɔha ka nina ka ni yɛn baŋla bɛ zaɣ yino kam zaa. Okay. Chaɣ n chaɣ ka chaŋ. Chɛ ka n ka chaɣ ti neei binyɛhiri shɛŋa din zabiri ti ka ti yɛra n ŋɔ yaa problem maa ni yi shɛli polo yaa one bara maa ni be from luɣ shɛli polo maa ban brother n-nyɛ o ban be ban tuzobili n-nyɛ o man ni bɔri ni understand shɛli yaa ban mini o nyɛla family. Daŋ nyɛba ka ban mini o beni. Ti ni mini o nyɛla tumtumdiba zaɣ yinsi. Ti ni mini o laɣimdimi tumdi tuma. Ti actirimi ka ti mini o laɣim be movies puuni mm, ka yɛli ti paagu. Ka ti so zabira. So yaa ka ti ni yina ti sɔŋdo. Mm. Ka yinim ban nyɛ o ma bihi o taha niriba ka yinim mali problem. Bɔzuɣu ka yɛn mali problem? Ni ni bi problem nyɛmi ni yi nyɛ liɣiri more than 3 billion ka zaŋ li di ni yi zulimi. Ni bi problem ni nyɛ shɛli ni ti ni ti. Di tumiya a yi yɛn yɛli liɣiri maa ti like bi zulimi maybe a bi zu bini a mila din nyɛ shɛm ka bi zu maa so a laa kaman di yɛri maa a nyɛri o ŋɔ ni bɛ shɛm maa yaa nyama man ni yɛn baŋ ni daŋ ka kɔmitii ŋɔ deei ʒiya maa yaa dindali ni naai n gba ku gbihimi yuui hali n ti yina ka na ku nyaɣi kamani binyɛri shɛŋa bɛ ni daa ka laɣ shɛli maa daa kani o ka n gba ku nyaɣi hundred million plus ka di nyɛla like n gba mini guys small small boys thank you maa mini bin kɔhi tikis mini binyɛri shɛŋa kaman chaŋ ti ʒi n ba piri store shɛli bɛ pali yaɣali maa ni ti mali ti guys so barina ka barina ku da koko n ku nuli ka waligu puhi binya ka o puna biya ni eh gadamsa kpɔŋ maa unbelieving wai guza unbelieving eh gadamsa tiba la 10,000 100 million bala naawuni ni daa niŋ shɛm maa daa bi yɛ shɛli n daa zaŋla nuu tim baaji maa yaa n yihi notes n zaŋ ti o ka ya kalima o ni kali notes maa naai ka n yɛli o to barina a nyɛ bin yɛri laɣa shɛli 10,000 maa di pala kamani yaa amount maa ŋmanila change shɛli gba ka ŋɔ za di zaani laɣa shɛli ti sa ku deei gadam nuu maa maŋsi ka bi sa zaŋli ti 10 million nyɛli so kpaŋ amaŋ ka a lahi n labi n teegi a yɛltɔɣa maa a ni maandi ka a chaŋ Facebook n ti nya ka so yɛli ni double T tila 1002 No, 2000 shɛba yɛli ni 2000 ka di nyɛla yaa n ba pira A la ka dɔbi ti daa ti ti stage maa zuɣu din ŋuna a nyɛla o bali pahi suɣili sɔŋ ti di zuɣu a daa tam di zuɣu a la ka o daa zaŋ ti ti. O daa zaŋla 400. Simple 4 million ko. Mama maŋa. Eh ni yɛli dini a yɛn yɛli ko shɛli maa gba ni yɛli ni yɛli ni chɛ ka o baŋ ni o daa ta o daa ta kom. Ma ka dini yɛltɔɣa ka o daa ti la 400. Yeah. Ka n gbaali n kalli n daam. N yi ka zaŋ o niriba. N ta n nahi ka zaŋ lala liɣiri maa n zaŋ ni n ta ka a be katiŋa ka n zaŋ ti Sharifatu Isa ba mini daa beni o mini Nana Aisha n daa beni ni Bashasha mini bia maa ban daa deeri li. Fansiga dam daa zaŋla 10,000 ti a bee o? No bɛ ni yɛli shɛm ni bɛ zaŋla 100 million ti ni ka n zaŋ 100 million maa ni n zaŋ su maa maa so a yi kpɛ Facebook n tiɛha o ni daa yihiri liɣiri maa o daa yihila kamani 7 million. Ka jiife ziro yaa ni o chɛ lala ni o di ti niŋ ti o maŋ sani ni bee o dila bet Bet. Bee ni o daha ni o yi pa ni ti saha ŋɔ yɛn zaniya. Ni gadam yi pa zaniya ka yihi ka di paai 1000. Ŋɔ ni ka o yihi ka di paai 1000 ka o zaŋ ti ba. Ka n lihi m bi nya Sharifatu Isa ka o be Ka galisi ka n zaŋ ti a yaa deei n laɣiri ŋɔ gbubi. Thank you. Ka biɛɣu ni ka Naawuni ku gbaai so tiŋa ka o ʒiya yaa ni 100 million ka o ti ti. So din di yɛtɔɣa maa bɛ ni yɛli li ka n dii bi kpuɣi bɛ taali shɛm nyɛla lala liɣiri maa hali man gba fɔŋ ni bi sataaki ma mi saɣinarigi nayili tooni yuŋ la around 12 o'clock ka kumsa gbaai ma ka n chaŋ ni n ti da indomie n sa kɔŋla indomie maa ŋubbu yuŋ la niriba na kuli yɛli ni bi kaman bi suhu m-biɛra ba ni bi daa ti ti liɣiri more than kaman 100 million on stage maa zuɣu Eh, like within so, so within mali last, ninvuɣu yino so mali last, ni ti di last. liɣiri maa so ti ni di liɣiri maa ni ba mi lihiri maa ni hali ni di laɣa shɛli gba kaman calculate lala liɣiri maa hali kaman ti daa lahi tooi nyɛ liɣiri kaman 1 billion on stage Ni on stage ka so nyɛ ka n yɛli ŋun ni ŋuni Ŋun ni ni ŋuni, eh, kalima. tama kulo daa ti timi shɛli ma 2000 2000. kpama anubila Kpama mana daa anubila. dihili Yes. Ka Ras Nindo di tunsɔŋ tuʒee maa ka o ti ti 1000 alaba 3000 ka Fansi gati Garab ti ti 1000 ala n-bala 4000 ka Dobi ti ti 400 4400 plus Rasta so daa yi Accra kana nti diɛm ka yɛli ni o ku bela Ankara yɛlimaŋli ni daa bela envelope puuni so 40 million. Ala n daa be di puuni. 50 cedi. You see. O daa kpaŋ o maŋa because o daa kpaŋ o maŋa ŋun yila all the way from Accra ni ŋun ku wumli mi ka niŋ charge n kana n ti be hotel ni oh. ka to ka n ti ti 50 cedi so ka mi ka niriba yɛli kaman ti daa deei laɣ shɛli kaman niriba maa n daa na ku sɔŋ ti lala niriba maa n fansi gadam daa duna bɛ daa ti o liɣiri Nana Agbazo mini o nyaŋ maa Batiku ni lala liɣiri maa daa galisiya kaman 3000 4000 N ba kura ti nyɛ problem laa laɣiri maa laa laɣiri maa laa laɣiri maa eh laa laɣiri maa daa chɛla biɛla gba ni di pa eh 1007 ka faasi ka din ko dini maa because yaa five five series n daa nyɛla di bundles amaa so so maa mini niriba because o chɛ first bundle ka di naai ka o chɛ second bundle it's it's five five eh, five five series maa bundle nyɛla eh 500 series so ni ka o ko n-daa chɛra ni o mini o nachimba maa zaa. Ok, n chaŋ yaa Musa sani ka ti chaŋ sambanni because saa maa nyɛla din vum pɔɣili zaa, yi mi kpuŋ di fiila pam ka naan pa kana ti bɔhi bɔhi shɛŋa ti na kanna so yi gba ku foma o bi yaagi o noli yɛli shɛli n-ti a minti dibata ni a zaŋ discuss a ni kuli mi binshɛɣu zaŋ chaŋ shuu maa polo yi ni daa zu laɣ shɛli ni niriba ni tɛha ni n-nyɛ laɣ shɛli maa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Amin. N Duuma Naawuni di chɛ ka ti yɛli sarigi bee ka ti yɛli kpe so kpaɣa ni. Ti yɛn yɛlila ti ni mi li shɛm. A nya bɔ? Di mali nambɔɣu pam ni di nyɛ kamani so nyɛvili ka ti yina ni ti ti faai bahi ka di ti chani din chani shɛm ŋɔ maa. Kamani ban yɛri yɛtɔɣa maa, yɛtɔɣa ŋuni ka a yɛn yɛli li yaa? Di yɛn, a yɛn yɛli yɛtɔɣa, di bi tu, di tu ni a gbubi yɛtɔɣa maa maŋmaŋa n-zaŋ chaŋ ti yɛli. Because a yi ʒini pɔhim zuɣu ni a yɛli yɛtɔɣa ka, ka gbubi eh, hearsay, hearsay, that means mistake karili ka a na ku niŋ maa. Okay. I understand ya bo. So hali n ma bi so ŋun sa ʒini radio maa zuɣu yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, o yɛtɔɣa maa ka n ku yɛn taaki biɛla. A ni sana ku yɛn chaŋ ti ʒini maa, di sana tu ni a mi kamani yaa tikis maa, a la tikis ka bi niŋ. A bi tooi ti ti a yuli gba. N yuli n booni Chairman Yamu. A bo di tu ni a mi tikis namba shɛli din niŋ one a bi mi li. I understand ya bo. To zuŋɔ namba maa yina kaman 5000 tikis. 5000 tikis maa 20 cedi maa times 5000 maa di nyɛla 100,000, 1 billion old Ghana cedi n bala maa. I understand ya bo. VIP maa ka di nyɛ ka bi niŋ 1000. A bo to hali ti ku nyɛla ti yɛn kpuɣi li mi 30 cedi di gba zaa 30,000 n bala ti mi bɛn kpuɣi la shɛba daa da 25 cedi because I was also part of the bini maa ban kɔhiri tikisi maa mini binyɛra maa shɛba daa da 25 cedi 30 cedi 40 cedi shɛba daa da 50 cedi right I understand ya problem maa mini tom nyɛ shɛm 6000 tickets maa ka di zaa naai Okay. I understand it. Mm. Ba na ko n zaŋ hali 6000 tickets maa n saamili. Mm. A lan yɛn nyɛli di tu na mili ka chaŋ air maa. Okay. I understand ya. Mm. Ma mi problem lan nyɛmi kamani yaa n zo maa o ni sa chaŋ ni o ti mislead niriba maa ka ti puni shɛba noo ka ban ka problem. I understand it. Mm. Ka attack yɛn kana ka di nyɛmi kamani ti ban kana ni ti ti defend actors ŋɔ ka ban kana ni ban ti attack ka hali ka n ti bɔhiri ba N zo so ŋun ʒi air maa yɛri lala yɛltɔɣa maa, i mi o bee i bi mi o? Ka bɛ yɛli ni bɛ bi mi o. Man buɣi so, why ka attack maa bi chani o sani ka chani ban kana ni bɛ ti defend actors image maa? I understand ya boo? So. Ka di ku yina clear kaman bɛ plan la zo maa ka o kana ti ʒini maa because ti zaa malila hankali. Eh, uncle ba di ku tooi niŋ ya kaman m ma za so ŋun ʒi m-baɣa ŋɔ o taba mi o pa actor o ɛhɛn o mi ka committee maa ni o pa organize o ka o bi organizira kaman ka ɛhɛn o mi pa actor ka yɛltɔɣa ŋɔ ku niŋ eh ka di pa so n-plan ka o ku chibi o zuɣu n-zaŋ o maŋmaŋ confidence N chaŋ ti ʒini radio station ni o yɛli di yɛltɔɣa. It doesn't make sense. Okay. Kaman ka di ku pa shɛba n-plan o bee shɛba n-tim o. A understand ya bo? Bɛ mi ni vuri yɛltɔɣa maa chani shɛm ku vuri li chani shɛm maa. Eh? Yɛltɔɣa maa malila din yɛn paai shɛm yaa ka ti chɛ ka bɛ baŋ kaman yaa hali ban tim o maa bee ban plan o maa we know them. Okay. Because o zo maa record yim na before ka o naan chaŋ nimaani maa. La. A understand ya bo? O record bee o recording? O recording. Okay. Ayi ka o boli hali ban ti o information maa yuli. Okay. I understand ya bo. So yɛltɔɣa maa ni yɛra. O ni boli yuli maa ni ŋun mi ŋun. Eh, no, ti bɛ boli eh ŋɔ. Ba ya. Dabiɛm ka a zɔri maa. Ka dabiɛm ka n zɔra. Ba yɛltɔɣa maa ni chana. Ban dee bi stop binshɛɣu bɛ ni niŋdi maa. I understand ya bo. Yɛltɔɣa maa yi chana. Dɛn ŋmɛla record maa n niŋ to platform maa maŋmaŋ ni ka sokam zaa wum din chani din ni. I understand ya bo. Committee maa mi nyama. Hali bɛ yi di laɣim actors zaa ni bɛ organize show ŋɔ maa, Naawuni zuɣu problem din be di ni. Yes. Naawuni kɔŋko n-nyɛ master planner. Okay. I understand? Binshɛɣu din mi bi sabi sɔŋ di bee n-niŋ. Okay. A nya bo? Yi mi ban kana ti pa lɛbi shɛɣu ka nim yaa ni yi yɛn gilimi ni yi bee n-chɛ ka bɛ zu ti gomnanti maa ni yi yɛn deela laɣiri maa. Chandi maa ni daa chani maa yi daa kani. Yi mi bi kana ti pahi yaa a mi ti mi zaɣila ti chami o sani ka bɛ ti yihi sɔŋsim yi bi chaŋ. Aya bo ma di zaa daa ku nyam a bɔri maa sama kusi ni eh, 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 Mr. Ibu. I understand ya bo. Amaa n gba daa beni. Yes, no, ni yɛri ni yɛri shɛm maa yaa, man mali lan agenda ka yɛri ma. Aya bo, bin chaŋ Ankara maa, bani mi niriba. Ankara maa kɔŋko bɛ Maka laɣa bihi ka bɛ daa ʒini nimaani. I ban mi daa nyɛ shɛɣu ka a nim ka yɛli ni n ŋɔ maa, ma bɛ malila family ka mali, bɛ mali bihi mini paɣaba ni manima. ka dihiri bɛ iyaali maa. Bɛ ni chani maa, loori chaaji ka bɛ daa ti ba, bɛ daa bi ti ba laɣidira. Yi mi bɛ ni diri shɛm ni hal di ti kuna maa. Ala days ka bɛ niŋ nimaani. Dinnima yi bi bɔhiri li. A understand ya o? So yi ni bi bɔhiri li maa, ka ti lee chani ti tom ʒiya m-misleadiri niriba ni 2 drums ka bɛ daa ti ni ka bɛ kpaai one niŋ ni ka di one. Nya ku nyam zo maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli. Ka tom yɛli ni o a bɔri maa n-daa bela kɔmitii maa ni ka kali eh Nana Aisha n-kali Mr. Ibu ka yɛli ni o daa zala gate maa ni VIP gate maa ni ka shɛba kana ni nti da tickets ni so daa bi da less than 50 cedi ni ka so da 50 cedi so 200 so 100 cedis. Din laɣim muɣisi ma ŋɔ ni o daa tammi ni o bi ŋmaai so video. No che man na yɛra mi o ni yɛli lala maa mi wa a mi a bɔri maam ka yɛli ni o daa be kɔmitii maa ni. Ka lala presenter maa bo ni so ni banim daa lee kɔhiri VIP tickets maa ka o ni o daa ni ŋun ni daa nya ba maa ni o daa bi mi ba ni ŋun na ʒi n-nya ba ka di mi nyɛla bɔri maa nim daa za VIP maa. Ok, Chande n chaasa di man ti saha maa kuli nyɛla din kuli vum pɔɣili zaa 1 hour 30 minutes ka ti kuli n discuss about lala yɛltɔɣa maa. Chaɣ n chaŋ Facebook n ti nya a yi bɔri a ni tooi yɛli a kpee ni o yɛlimi o zoya o kamina Facebook live ku cham ti taapi suhupiɛlli 103.3 a ni nya ninvuɣu shɛba ban discuss Saving Lives Concert ŋɔ maa di yɛltɔɣa yaa niriba pam be Facebook maa n tooi n beni a gba ni tooi kpe n ti bahi a comments ni nyɛ shɛli a ni mali yɛltɔɣa shɛli ka a zaŋ bahina nimaani di tooi bela ka ti lee n yɛli zaŋ ti ti yɛn labina Abɔrmaham sani Abɔrmaham yɛltɔɣa din ka daɣiri wuhiya ni kamani Lala tikis maa kɔhibu maa shee ka bɛ zilisi ka kɔrim fɔhili ŋɔ maa daa niŋ. VIP bee regular? Di zaa. VIP bee regular? VIP ni regular maa zaa ni kɔrim fɔhili niŋ nimaani pam ni hali yi kuli bi nya liɣiri ni daa nya n-gari 1 billion ka kamani din kuli barigi ban ni kuli tɛhi shɛm bee 2 billion. Ka wula ka a ŋuhi lala? N ŋɔ yaa. A ni lahi yɛtɔɣili ŋɔ, man ku yɛn zabili la n suhu ni hal nti paai stage shɛli a a ni ti actors maa kamani ninkura maa yi bi yina nti attack lala yɛtɔɣili maa ka di chaŋ hali ti paai din tu ni bɛ tackle li paai luɣ shɛli polo. Pirigili pam bɛ ma yɛn gbubila bɛ taali. Di gbubi so taali. Naawuni ni Wummi ni yɛla shɛŋa. Yaa nya if bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m ba kpamba bela industry maa puuni ka mali yaa. Bɛ ku tooi pii kaɣili ti so ka pii dɔɣi ti so. A ku tooi mali a bihi ka piri shɛba yura ka bi piri shɛba yura. Hmm? So yaa bɛ yimina ti zabi lala yɛltɔɣili maa zuɣu. Pɔi. Pɔi din mala saɣisi dɔnya ti paai dikpuna n kanna like saɣisi dɔnya ti paai dikpuna kpaŋkpaŋ guhi yɛn to taba ɛni Misayibu sa yɛli ma yaa hmm. o noli ni yɛtɔɣa ka yɛn hali o ma hali sɔŋa ti sa ʒimi ti sa yɛlli ni yɛtɔɣa ni pa ku chani shɛm maa Naawuni zuɣu shee ti ŋmɛ taba Naawuni zuɣu kaman yɛra maa yɛtɔɣa maa ni chani shɛm maa Misayibu noli ni kaman yɛra maa o mi ni sa yɛli man sa second o mi yɛli naɣ zuɣu yɛli lala n-shiri yɛn niŋ A yi yɛtɔɣa ni chɛ di yi bi stop and ninkura maa yi bi chɛ ka laa binyahari ka di stop ka di ku chani maa zaa m po n-naai so bi zɔri so ti tim ti ŋmɛ taba. Yin pun zu maa. Ti ni pun zu ni zuri bo ka ti zu. Ban be sambani ni yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ. You see so yaa like ni bi evidence n-nyɛ din sani bi shɛhirili n-nyɛ din sani kaman so zula so. To ni zubu maa ni yina shɛli n daam ni bi dola yi committee maa halli ka yi committee maa pa ti yɛli ni bin yin saɣi ka yi yihi liɣiri maa na ni yi committee maa ni gbaai shɛm ni yi yihi liɣiri maa ni ki yoba Bɛ wahala ka bɛ yɔa ka bɛ bɛ yɔnya yi wahala liɣiri. Ti yɛli ba mi yaa hali since day one ma hali a tim bia gba ka o chaŋ ka kana maa n tooi takumsi ah ah m ah tinim zaŋ ti hankali ban di yɛn ti ti liɣiri eh ban yɛn ti ti liɣiri kaman ti ni yɛn di bindirigu from luɣ shɛli polo ti yɛn zaŋ ti problem zaŋ paai so ka o ni tooi solve ti ti ka ti ni lihi yaa like ti ti brother maa ti brother maa ni biɛri maa Uncle gba ni yɛli so tini ni mi shɛba ka ni tooi zaŋ ti problem chaŋ ti paai ba ka o ti ti liɣiri ka ti ni di bindirigu bannim ka ti ni zaŋ ti problem chaŋ ti paai ka bi ti ti liɣiri nim ka ti ni zaŋ organize show maa ka ti ni yɛli ya wumi ti ni yɛli shɛŋa ti yɛlimi ya ya kaman ti ni kuna o ka daa ti a yi ku ʒiya kaman yi ku ʒiya ka ti ni chaŋ ti tum tuma n zaŋ 1 billion ka bee 1.2 billion ti tiya so yi ku yɛn deei li n zaŋ gba yɛn ti ti kuli maa kpɛhinli n bɔhira mi kaman yaa committee maa zaa bɛ yɛli ti mi yaa ni bɛ leen ti ti kaman one three billion pun bɛ bɛ yɛn ti ti laɣiri o ni ti zaŋ ti hankali ti yɛn niŋ shɛm organize show maa ka ti ni chaŋ ti zaŋ ti hankali yaa ti yɛn paai ninvuɣu shɛba ka bɛ sɔŋ ti ka ti ni niŋ show maa hali ti naai ka laɣim laɣiri yaa 1.2 billion tiba. So hali 100 million gba bi ku yihi ti ti ami yi ni niŋ maa yi gba chaŋ di ya ŋɔ yi gba ni paɣi na din ni tooi encourage ti for next time ka ti yɛta ninsal nim nyɛ ti o ti ni tooi fo ti ni tooi fo ka yɛli shɛli ti lahi niŋ bee yɛli shɛli bi niŋ ka di maŋmaŋ diri ti ma ti hali ti ni ku actor ti mila ban ni tooi organize show ka actor zaa ni tooi organize show. And and uh, so bin di yɛli ni Mr. Ahmed daa yɛli mi ni bin yihi liɣiri maa na ni ki yɔba bi wahala yɛli maa ni yɛli chɛ ka n kana alaji bi yɛli lala o bi yɛli la din kama bɔri ni hali o yɛli la gba man yɛli la alaji bi yɛli lala maa di bɔri ni ya alaji bi yɛli la kama doo maa saya ni o niŋla bɔmbɔ bɔmbɔ maa laa yɛtɔɣa chaŋ ti na yɛli gonda di tu ni gonda gonda ti bɔri gonda o yi bolila ti ni chɛ ka gonda maa pahi o pahi alaji yɛlimi ya chɛ ka n kana alaji yɛlimi ya bihi maa yɛliya ni ti ni tum tuun shɛli ka ti ta ti mi ba takumsi ala ka alaji ti ni mi shiri yɛli alaji la ti ni yɛli alaji a yɛri tu ni bi ti ti takumsi a ga ti ni yɛra shɛm maa uncle eh a yi puhi bia ka o chaŋ ti tum tuma o yi kana a gba niŋla binshɛɣu din tooi nyɛmi o ni ma ka shɛba pun wuhi ti ka ti chaŋ ti bo laɣiri maa hali ka di ti paari 4 billion bee 4 billion ni binshɛɣu chani maa so ka ti lee yɛli ba like alaji ŋun lee bihi maa yɛli ni bi di wahala tim yo tim ba takumsi. Ni ŋɔ yaa ni yɛri shɛli maa a ni yɛri shɛli ŋɔ yaa kaman a nya lala information maa ni yi shɛli na yaa di yila ninvuɣu shɛba sani kaman m ba pira m mila one thing kaman yura yura bee bia ŋun bi paaga ka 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 bɛ ka bɛ pɔhi tuun shɛli bee ka bɛ a be yɛl shɛli ni ka lala bia maa ti attackiri a to an extent ka o yɛl a yɛtɔɣa shɛli o ni nyɛ ninsal maa hoo kaman man ni nyɛ o yɛl a kaman o ni nyɛ ninsal maa bɛ niŋ o la binshɛɣu kaman yaa ka o suhu yiɣisi so hali a mali soli ni a zu so nyaaŋa a nya ban mi tuhiri yɛlli ŋɔ maa yaa ban di pun bɔrila points ban pun bɔrila points ni bɛ survive bee yaa bɛ saɣim niriba yuli so any little bini ka bɛ mini so yɛri yaa ma ka laa fiila ko ka o mini ba di ini ni like yaa ini ban ʒi laa information maa kaman bɛ a bɔri maa ni yɛli shɛm ŋɔ No, ka laa ka bɛ sa yɛli li. Bɛ pro, bɛ promote-la lala yɛltɔɣa maa din yɛn che ka a nya li yaa ka di, ka di bi favour committee maa. Ma ba ni di pun bɔri shɛli m-bala. Bɛ yɛli ni di niŋ ŋɔ ni ka bɛ, bɛ yɛn zaŋla lala yɛltɔɣa biɛɣu maa n-yina nti yɛli ban ni bɔri ni niriba wum li shɛm ka di, di favour ba. Hali din mali kaman yaa ka m ba pira ka so yɛli ma yaa yɛlimpiɛlli ni ŋ-ŋɔ bee ŋ-ŋɔ bee ŋ-ŋɔ ka m mini o mali taba. So lala niri maa ni yɛli li shɛm maa yi nyɛ hankalilana. N kana ni n ti yɛl a li, o ni yɛl li ti ma n tibili ni shɛm, di bi tu ni n yɛl li ti a la. So yi ni yi kpɛhi so nini N niŋ so karimbaani kaman n call o n yɛr o yɛtɔɣa shɛli hali ka o suhu tiyisi ka o bɔhi nyin ŋun call a na maa bee nyin ŋun bɔhiri o bɔhigu maa ka o bɔhi a li ka daa ti n yɛri maa kaman naa ni yɛn suhi o yi karinni ka n gba yi paya fine yi yɛn lɛbi nyin ŋun ka a ti bɔhiri ma ni n yihi n laɣiri maa na maa to ni zaŋ tin ya maybe ka gba zaa yɛn yɛliya yaa yom ya ma n waai samli it's not a case o gba ninsali n-nyɛ o o suhu n-tooi kuyisi ka o yɛli yɛtɔɣa shɛli di ku tooi leei. Maa mini loorinima mini motonima ka tira chani tira chani paari ti mi shɛm maa ti maŋmaŋ gba laɣiri daa ku dirimi a mi understand ni wuhi shɛm maa eh so yaa question maa ni nyɛ shɛli nyɛla kaman hali n mi so ka o ni tooi sɔŋ ka n chaŋ ti paai o ka o tima 1 million ka n yihi 20 cedi ka zaŋ 80 cedi kana problem nyɛli di ka problem because one a ti yɛn paai naya ti ni daa chani maa ti daa tooi chaŋ niriba anii ti yɛn hali ti daa ka 1 cedi ti yɛn niŋla chaai chaŋ ti yi naai ka ti kali ka yihi yihi di liɣiri. Ma ka taali n-nyɛ li? No, di pa taali. Abba, so ti actors maa ti zomi Naawuni. Ti bɔri tooni chandi pam ka yɛlli ni n-tooi paai sokam dahin shɛli. Di chɛ ka ti bɔri ti yu saɣim o mali tiri taba bee di chɛla ka shɛba ni so ni tooi yina nti zaŋ o nyɛvili m-pa taba n-niŋ binshɛɣu ŋ-ŋɔ di nyaaŋa ka di nyɛ turi zaŋ ti o. Saha lan kali chaŋ nti sambani nimdi soli ka bɛ koli bɛ boli Gonda line ka ti di bɔri ni o call na o call studio line maa na hali o call na ti ni maŋmaŋ ni call o pumpɔŋɔ di nyɛla 024 n-nyɛli so a bɔri maa Di nyɛla ti yɛn boli gonda ka o ti ti mintiya dibaayi ka ti ti saha bihi ŋ-ŋɔ ka niriba boli na ka ti nya bɛ ni mali yɛltɔɣa shɛli zaŋ kpa lala bini ŋɔ maa polo. Yɛltɔɣa ŋɔ maa ŋun be sambani ni niriba noli ni pam ka di nyɛla lala bɛ mini problem maa mini yi shɛli nyɛla di daa kuli fomi yi platform nim ni yi gba ni naai show maa di kuli tu ni yi yina ti yɛli oh ti daa niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ okay. Alo. Hello. Ya, ka di be wula? Do so naa yi kpani. Lecturer. Na, nyɛ ŋuni m-bɔŋɔ? Man Asuro Gonda m-bɔŋɔ. Asuro Gonda, ka di be wula? Tɔ, di so naa yi kpani. Tɔ, yɛtɔɣa kuli zɔri ginda eh, zaŋ chaŋ Saving Lives Concert ŋɔ maa ni naagi ka yi tooi n di di liɣiri maa shɛm because niriba daa tɛha ni din paai kaman 5 billion bee 6 billion. A mi a tooi wum lala yɛtɔɣa maa niriba tooi bɔhiri a gba bee a bi tooi wum li? N tɔha n gba nyɛla n nyɛla team maa nyabili. Ok ka daa bi tooi shɛba tooi shɛba tooi bɔhira yi naa maa lucky nya? Bɛ bɔhi ma pam. Ok alhamdulillah. Bɛ bɔhi ma pam. Yɛtɔɣa wula ka a mali zaŋ kpa di polo one minute saha maa dii bi galisi. Naawuni deei ti suhigu. Amin. Eh, Professor, m bɔrimi ni n ku bɔhi bɔhigu zaɣ yiŋga. Okay. Eh, di yi niŋ ka a yɛli ma ni n chaŋ ti niŋ sooche taana ka bi taɣi, ka bi ti ma laɣ shɛli ni yɛn zaŋ chaŋ ti niŋ sooche maa. Okay. Ka n niŋ sooche maa, ka n chaŋ ti kpaŋ m maŋa n-niŋ sooche maa na ka ti taɣi laɣiri. Taali m-bala bee ka taali m-bala? No, di pa taali shɛli. A yɛli ma mi ni n chaŋ ti niŋ program taana. A mi bi ti ma one cedi ni n chaŋ ti niŋ program taana. Ka n chaŋ ti niŋ program maa naagi ka kana nti ti a 500 million bee 400 million. Okay. Di nyɛ mistake m-bala bee ka mistake m-bala? Woi, ma di nyɛ mistake. Ma liɣiri ŋɔ ka ti di bɔra. Di mi ni niŋdi maa di laɣisira. Di ka mistake Thank shɛli. you. Di nyɛ A nya mistake so program sani. maa ni yɛn startiya, Eh. after bara maa ni mali naagi. After bara maa ni mali naai, di ʒimi ni ti bi lahi mi ti ni yɛn niŋ shɛm nya laɣiri m-pahi laɣiri maa zuɣu ka ti ma bia maa nya alaafee. Ka nyɛvili ni be na so nuu ni ŋɔ, a nya Mista Ibu ni ŋun a bɔri mahim so ŋun yɛri ŋɔ maa ni Sama Kusi. Bani n-daa yɛli ni di tu ni ti niŋ show ni ti ni tooi zaŋ show ni n-nya laɣiri sapɔɔti bini maa. Ka ka ninkura maa, ti elders maa, ka bɛ ŋme n-chihim lala yɛtɔɣa maa. Ka di nyɛla bɛ ŋme n-chihim maa bɛ yi shɛli paaya, ti ni mali 3 billion shɛli la, bɛ lahi je ni ti pii di puuni. Ka di gbaai kaman yaa, ka 3 billion maa ni ka di yɛn pii niŋ. Ti kpam committee n-ti lala diɛma maa. Lala diɛma maa n-yɛn Lala kɔmitii maa n-yɛn baŋ bɛ ni yɛn nya laɣiri luɣ shɛli polo n-zaŋ niŋ show maa. Bɛ ni pii ti kɔmitii maa ti niriba awɔi maa, tinim gili kpahi niriba duri n-falli ti ba ti ni bɔri laɣiri shɛm ka bɛ ti ti ka ti zaŋ organize show maa. Ti ni daa stop bara maa malibu, ti stop li la nolɔri la ni, tinim daa chaŋ zabi zuɣu nti gbaai noli zabi zuɣu ka niŋ bara maa ka kuna. Din naagi. Lala nolɔri maa ni ti ni ku stop li, nolɔri piligu dali maa ti daa bela zab zuɣu. Ti ni ku stop lala bara maa hali na ni zuŋɔ. Ban niŋdi hee hee maa so bi tooi zaŋ one cedi na nti pahi lala 3 billion maa zuɣu. A ni nya ninvuɣ shɛba ban ʒiya maani ban ku ʒi a tooni ka yi diri fiila maa nti pahi lala committee maa. Tinim daa yina gili mali bara maa. Tinim lan nyɛ ninvuɣ shɛba ban yina n-kpahi niriba duri n-suhi laɣiri yina ti niŋ show maa. Ka 1 billion bee ka 500 million ti kana ti pahiri laɣiri maa zuɣu ka di nyɛ problem. Ba chaŋ na bɔhigu ka a naan chaŋ. Gonda. Naam. Bɛ yɛn ni daa chani tikis maa kɔhibu maa, ni daa nyɛ liɣiri over 2000 binshɛɣu ni ka lala liɣiri maa ka yi bi nya lala liɣiri maa ni kpalim shɛli, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Laɣiri maa di bi kpalim luɣ shɛli polo. A nya yaa, bɛ misleadiri ba mi. Okay. Tinim, tinim, ti na ʒini niŋ lala type of show. Man maŋmaŋ n niŋ show nim pam, amaa this type of events man na ʒini organize li, m mi na ʒini be di organization ni. Okay. A nya niriba ni taara ni ti daa naan nya laɣiri stage maa zuɣu maa yaa? Kadam nim ni yɛn niŋ show nimaani bee n bola bɛ maŋmaŋ laɣiri kamani 200 million bee 500 million n ŋma chinji 5 cedi 5 cedi n kana ti ʒiya ka niriba ŋmarili tabilira Naawuni zuɣu n tikiti laɣiri ka bɛ daa ti n ŋmiri ŋmiri n nya laɣiri kamani 2 million n zaŋ na ti so ka o du nti tabiliri laɣiri. Man gba bira hali so ŋun daa George Clifton daa yɛn duna mani ŋɔ di shɛhira mani maŋ maŋ liɣiri ka bini maa Lala binshɛɣu ti ni daa niŋ maa a nya ninvuɣ shɛba ban yina ti tahiri maa yaa? Okay. A kpalim one minute kɔŋko, one minute zaŋ wrap up ti A nya ninvuɣ shɛba ban yina ti tahiri maa yaa? Eh? Ti mini ba m-beni hoo. Ti mini ba m-beni. Ti mi ni yina ti niŋ binshɛɣu ka problem be di puuni maa yaa? Di di nyɛla ti yɛn ʒinila tab indoor ka nyama ti ni pili lala program maa so bi kɔɣili so buhi o yaa? Yi ni niŋdi program maa yaa? Pro, yi organize maa problem dini n-na beni? So bi kɔɣili so bɔhi o. Show maa dali, ti ni naai show maa zaa, kuɣusi thousand daa be din ni. Man ŋun yɛri a ŋɔ nti pahi two girls, ti ni daa paaki kuɣusi thousand maa. Ban yina ti fightiri ŋɔ maa, yaɣabira be. Ok, thank you Chaɣ ti zaŋ a sɔŋ nimaani Gonda ka ti soli biɛla ka niriba biɛla gba tooi di anfaani. Ti yɛli ŋɔ ka yiɣisi biri kpibili di ŋmanila ti niŋ ba zamba. N saha maa mi nyɛla din chaŋ zaa. A ni tooi boli na 0545721113. A ni mali pahigi shɛli 054 a lee niŋ 1 minute ka yɛn ti a 0545721113. Saving Life Concert ka ti ʒiya discussiri maa. Abɔrima m-beni, Basit Kulichili beni n-tiɛha so tamla line maa zuɣu. Dasiba m mabia. Naa di sɔɣi. Naa, nyin ŋuni ka a bo Naya polo? N suli sɔɣili m-bala saa kparo. Ok. N suli o kɔŋ pumi ka paɣi yi ʒii maa ni lala kɔmiti maa bini n wɛki shɛm maa n chahi di niŋ nyaɣisim pam. Domin shee yi mali gurubu ka yi ka mali lala naya ninvuɣ kpɛma yi kɔbili ni saha shɛli kam yi ka ban yɛn di di. Ok. To amaa din niŋ ka ti ku lan paɣi ka di nyɛla ti lan suli ni ba maa ŋɔ n chahi hali Naawuni maŋmaŋ yi je suli niŋ ti di ku sabiɛɣu lala bini satira do so ku lahi yina di ni. Okay. Di zuɣu ti daa dua ku nyaŋ ti che ka ti lahi ti ba ti ma bia maa o de alaafee kan o ni. Okay. Thank you. Bɔri shɛm ba. Thank you very much. Ti zom Naawuni ka yi lala hala maa ni ti di lan turi ba, ti di lan filindi ba. Okay. Bɛ nyɛla ban kpaŋ bɛ maŋ pam, di zuɣu ti kpaŋ o ka paɣiri ba, amaa ka di lan ka ti lan filim ba. M puya pam ka paɣi n-tɛha bɛ nyɛla bɛn kpaŋ bɛ maŋ pam. Agbanto bɔla 0545721113 so guui tamla line maa zuɣu. Alo. Hello. Madam ka di be wula? Mr. Na, a yuli ka a booni na ya polo minti yini ka n ti a. Safiya ka m booni na Dagban Dabisɔŋ. Safiya Dagban Dabisɔŋ zaa sa be wula? Na. Dini ka a mali zaŋ chaŋ Saving Lives Concert maa polo? Eh, m ba mali mali shɛli yaa. Maa mi VIP maa, di daa ku ti ni ni like ti ku ti bɛ ku ti fixed price. Okay. Ɛhɛn, so bɛ daa ti fix eh fixed price din yirina ŋɔ maa zaa di naan ku niŋ. Okay. Amaa access maa ku pahi n suhili. Okay. Thank you very much. Madam a kpaŋ a maŋ pam. A gba ni tooi boli na 0545721113 n tiɛha ni VIP maa di daa ku tooi neei kudee chili fixed price. Dasiba. Naa, dasiba. Naa, m ba pira ka a yuli ka a booni na ya polo? N yuli m-booni Isahaka Arimiyahu. Isahaka Arimiyahu. Chuɣu zaasa be wula? Ni alaafee beni. Din ka a mali jo ni a pahi ti kamani 30 seconds saha maa dan kani. Ok, ni ku suhiri shɛli nyɛla bɛ pahim suɣiro. Ok. Domi binshɛɣu ku tooi niŋ ka di pala lala binyɛrisi maa yɛn niŋmi amaa bɛ di wahala pam. A wum ni a bɔri maa. So ŋun mi ka alaafee maa Naawuni tim alaafee. Ok. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Thank you. Ka ti kpuɣi call dibaata kɔŋko. Lala call dibaata ŋɔ din nyaaŋa ti ku lan tooi kpuɣi call. A ni tooi boli na 0545721113. Three calls kɔŋko ka ti ku yɛn piki within lala minti bihi ŋɔ ni. Allo. Hello. M ba Pra ka di be wula? Hello, an tiri. Na, a yuli ka a booni na ya polo? Chief bin kara ŋɔ ka m booni na Banvum Manguli. Wa, Banvum Manguli zaasa ti gbihiya. Alaafee Din ka a mali jo kaman 30 seconds. N waya DJ. Nyɛ n yɛla ma, I mean kaman ti daadama ti malila binshɛɣu yaa. Man yɛrila sokam di expectiri ni a tumdi din viɛla ka bɔri ni bɛ yo a zaɣ viɛlli. A nyɛ binshɛɣu ka bɔri ni bɛ yo a zaɣ viɛlli. Ka a nyɛ ti kpamba maa ni di wahala shɛli ti ni nyɛla zaɣ bihi na be industry maa ni. Amaa binshɛŋa din niŋdi ŋɔ maa Ok, network maa ka a to laba a gba ni tooi boli na 0545721113. Alo. Hello. Nyɛ ŋuni m-bɔŋɔ ka a booni na ya polo? N yuli m-booni Sadiq ka m booni na Zijuŋ. Sadiq Zijuŋ nim zaa. N ti brother maa Naawuni ti o alaafee. Ami. M bahi n sɔŋ ka yaa bɔri maa niŋ. Bɛ chɛ yɛltɔɣa maa kpam shɛm. Bɛ mi ku nya wula ka show maa niŋ hali di nyɛ trillion ka bɛ nya gba ka bɛ ku tooi zaŋ dabaayi ka liɣiri maa n-zaŋ chaŋ ti save life maa. Ti zaa daa be nimaani ka nya bɛ ni durina ti tamdi liɣiri maa. McCarthy ŋun daa duna bɛ daa ku che la 100 cedi note bundle. N daa bi mi o ni tabili shɛm ka guui shɛm shee. Ka waya ka bɛ che ti ka Ŋun daa che lala 100 cedi bundle maa? Laa maani maa Accra ka o daa yina. Maa maa maŋa maani ka o N daa be show maa ni, n daa be VIP ka 100 nya. cedi n-daa nyɛ li? Maa maa maŋa. 100 cedi bundle n-daa nyɛ li, note 100 cedi bundle. 5 cedi Ka o n-daa che li ka 5 cedi. Paɣa suŋro, 5 cedi. Ŋuna n-daa niŋ o daa che la 5 cedi bundle ka di naai ka o che 10 cedi. Ado, ado masa. So bɛ pan suɣuro, bɛ ku saɣim Hello, plane masa. maa ya ka yɛ ti niŋ mistake. Masa, Hello. VIP ka a daa kpe bee regular? Hello. Hello. Okay, n ba pirigu maa ŋun yɛtɔɣa maa n Eh, tiɛha. no, o lab kɔya na ka n bo. Because one, n daa bela nimaani. Eh, n ba pira yim di ai chɛlo Okay. ka ti yɛ ni Allo. serious yɛtɔɣa. O lab kɔya na ka ti Ka mi di o be ti. wula n ba pira. Ti gbihi ya. Usman mo ka mo na kalaga. Ka larigi zaa be wula. No ko an yɛ shɛli nyɛla eh Ban daa n ka tooni n organize lala program maa ka di niŋ ma pahi mali suɣu ni ŋun yɛltɔɣa shɛŋa ni ni kuli na ti maɣili ŋun dihi din bɛ mini din viɛla bɛ kuli zaŋ shɛli tahi deerimi so pahi mali suɣu n ka la din bɛ nyaaŋa zuɣu pahi mali suɣu. N tiɛha di niŋ nyaɣisim pam saha maa paaya ka n yɛn guui chaŋ Facebook live n ti nya ninvuɣu shɛba ban tooi beni. Armiyawo, Issahaku Armiyawo o nyɛla ŋun be Facebook live ka monitor viɛnyɛliŋga. N tɛha o yila chɔɣu na Hilltop m-bala maa ka o puhiri ti zaasa naŋgbanyini. Mohammed Wumpini o gba puhi ti dasiba ka o yina Kotoka International Airport. Kotoka n tɛha Ankara polo sa m-bala maa. Lala niriba ŋɔ ban be Facebook n-tooi niŋ ti. Saha maa mi nyɛla binshɛɣu din vu m-pɔɣili zaasa ka n ku lahi tooi kpuɣi call domi n ku yɛn chaŋla niriba maa sani ka bɛ zaa ti mali yɛltɔɣa shɛli bɛ ni mali jo minti dibata ka n ti nya one minute from Basit. N tiɛha ti ku yɛn zaŋla kpɛŋ ŋɔ ka puhi ka paɣa ŋun kam zaasa doli ti na hali ti nyɛ show maa ni bee program ŋɔ ni yɛn di shɛm. So ti ni yɛli shɛli maa zaa ninsalinima n-nyɛ ti, ti yi yɛli shɛli ka di sarigi n tiɛha ti ku yiɣisi kpe a gba yɛn zaŋ ŋɔ bahi ka ti lahi nyɛ taba ka roll on binyɛra ka ti ku kana ni ti ti kahigi ka main yɛltɔɣa chani ninsali kam bee ŋun kabi tabi sɔŋ ti sani. O di chɛ ka ŋ-ŋɔ maa saɣim ti bukaata. Dini n-nyɛ ti problem maa. Niriba pam ti jɛm ni bɛ zaŋla information ŋɔ maa ka di be niriba mind ni ka biɛɣuni ka yi sa ti bɔri sɔŋsim so sani ka di yɛn nyɛ eh ŋ-ŋɔ ka yi daa pun niŋ bee ŋ-ŋɔ ka yi daa pun niŋ. So dini n-chɛ ka ti duna ti clear ways maa ni ti mali clean sheet niriba sani ka so ti ku tooi zaŋ maybe eh ninsali ŋuna bɛ ni yɛli ni ŋ-ŋɔ maa bɛ ka bɛ ni yɛn niŋ ti shɛm maybe biɛɣuni ka di sa mɔŋdi ti. Ok, ka daa din ʒiya ŋɔ bia lan yɛli ni biɛɣuni a sa yim na ka chaŋ ti niŋ Saving Life Concert kaman toliŋ a ni chaŋ. N daŋ yibu. Ok, alhamdulillah. Naawuni niŋ a barika niŋ a Yɛmo. Nyɛmi kamani ti ma bihi maa bɛ biɛhigu ni a yɛn yɛli yɛltɔɣa bee n zani salo zaani yɛli yɛltɔɣa di tu ni a gbubi li chibi. Di bi tu ni a ni yɛli yɛltɔɣa ka yɛltɔɣa maa ka dihitabili ka di ni di yɛn saɣimla niriba bukaata. Di mi ti lahi niriba maa ti yɛn baŋ kamani a ni yɛli shɛm maa di bi niŋ yɛlimaŋli di saha di pun tum barina a ni yɛli bo. Di zuɣu ti suhirila salo maa bɛ dim suɣilo yɛltɔɣa shɛli din yɛri maa zaa di pa yɛlimaŋli kpamba maa ni yina ti yɛli din nyɛ shɛm a ni yɛli bo. Ni ni lahi yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli nyɛmi kamani ti daashee maa Kuruchire sani maa niriba nini kpɛli pam. Ka m bɔri ni n zani kpe ka yɛli salo kaman so di lan kana ni ni o yɛn wooni la so bee o yɛn kamina ti bɔhi so.